Mon dâ' iyâ pas dâremma, Pa'? Sapa sè todus? Mon ta' kèng karna kakè, engko' ta' kèra bhâkalan bân Anis. Iyâ, apa kakè sè èpèkkèr, Cong? Adâ' rèng towa rè matodus na' poto. Sè bâdâ rèya, rèng towa rè mabhunga na' poto. Tapè dâremma kenyataanna, Pa'? Tang moso dhâddhi padâ bân sè èkorap taè. Èpakowa' ca'na orèng. Abâ' bânnè sakejjhâ', 4 taon rè, Pa', engko' sajhâlân. Kèng lè pernah sakalè, kakè pas ta' bisa jâgâ tang parasaan. Coma ngèdhing bhândhâna orèng kakè, Cong. Sèng arèya, masalah pastè, Cong. Mon engko' tao masalah rèya bhâkal dhâddhi dâ' iyâ, engko' ta' kèra bhâkal ngapolong bân Anis rowa bhâkal. Kamma la, Cong? Kan? Adhu la, mon ana' sapèrè. Jhâ' rèng abâ' bhunga aropa dhâddhi kalèro. Aku ampon ngampu. Ta' mampu ana' sapèrè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tuju dulu, Bre. Bâdâ undangan, Ka', dulai. Oh. Acara pernikahan? Iyâ. Apa sè ongghu dulan di ana'? Dâremma? Teppa' ka bâbâna èpatodus kennèng. Arapa? Iyâ, amarghâ tang ana' Randi sè èpapolong bân Anis aropa paghi lèr. Iyâ, rèng rèpot, Ka' Dul, mon na'-kana' satèya. Usahana rèng towa rè, acoro' adâ' artèna mon kana' poto. Tao, ngamal ta' bhâjhân rèng towa mon kènè. Idin Ka' Dul kotor saghâllu. Tao lagi bânnya'. Jangan. Dhâddhi, Indra, bro, cè' pèkkèr. Apa sambi? Nyamana meni pastè. Aslina bânnè engko' ta' narèma. Coma heran ka tang rèng towa. Arapa mabhunga ana' poto, ma'lè ta' èlangan sadhâjâna. Oke, ajâ la karna bagus. Tapè apa nyatana? Bânnè ta' èlangan, bâdâna ghun salèng matodus. Yâ, dinah sabbhâr, Bro. Engko' korang apa, Bhing? Bisana kakè karo matodus sèngko'. Ghulâ kan la ngoca', Pa'. Ghulâ ta' bisa narèma Randi. Tapè bâdâ pèyaghi pagghun èpaksa'aghi. Anèka masalah atè, Pa'. Tang niyat bhâghus, Bhing. Malè ta' èlangan satarètanna. Tapè bânnè dâ' nèka carana, Pa'. Sè terjadi nga' nèka, sèra sè sala'aghina? Mon na'-kana' satèya, adâ' bhendher rèng towa. Bro, man-jhâman satèya ngara sossa nyarè binè sè tulus. Ma' dâ' iyâ, Bro? Ta' iyâ, Bro. Coba nyengok neng TikTok otabâ neng Instagram. Bânnya' rèng binè' rèya satèya sè ta' bisa jâgâ aoratta. Maksudnya? Gara-gara ghun karo terro viral, tekka' salebbâr ècarè. Tapè, Bro, rèng binè' Madhurâ rè bhidhâ. Mayoritas rèya rèng binè' Madhurâ sè èjâgâ aoratta. Karna orèng Madhurâ rèya sè palèng pentèngngaghi ka aghâmana. Apa polè didina rèng towana la kala lowar biyasa. Pas ghi' pamondhuk. Kan mangkana kakè sè duwâ' rèya mon nyarè binè, nyarè sè padâ Madhurâna, sè ta' jhâu labâddhâ. Padâ atè ka rèng lakè', Kahir. Dâ' remma, Bro? Rèng lakè' rè mon bâdâ sè anyar, sè lama èkaloppaè. Shh, sa-kasa. Arapa? Awè ding duwâ' cewek, ajiyâ bu-lebbuna rèng lakè'. Aduh, paya. Kadhibi', Bro. Iyâ, kadhibi', Bro. Kakè ta' ngèdhing kabhâr, yâ? Sè andi' burung, Bro, kan? Ngèdhing, Bro, tapè tèghârâmma, cè' rèng lagi masalah pasti. Engko' so kakè rèya, ghun bisa ngabâssaghi, ghun bisa ngèdhingaghi. Dhâddhi, ini cè' komentar. Kakè ghi' mon komentar neng YouTube Mahakarya, bhâi. Yâ, mon dâ' iyâ, like, share bânnya'. Yâ, lebbi sampornana, pas subscribe, tarètan. Apa, Kak? Ngomong kondang. Dâ' artèna ta' mudi, Lè'. Cintaku ditolak. Kini hidupku bagaikan kupu-kupu yang kena kerepas. Dâ' sakalè rassana atè, jomblang. Puisi, Kak, Kak. Ta' iyâ, Lè'. Pas teppa' ka kakè, abhâkalan èpaburu, èpabhunga rèng towa, ta' endâ'. Nyarè lakè' nga' apa kakè gitu. Sampun engko' bânnè ta' endâ', Kak. Èpabhunga rèng towa. Tapè bângkana matto dhibi'. Atè, Kak. Bânnè èbher. Kok ta' tao, Lè'? Moro-moro. Kakè, Lè'? Iyâ, kakè. Dhâddhi perbincangan hangat, Min. Masalah Randi bân Anis sè buru ngabhâkalan. Apa ma' ghellâ'? Jhâ' rèng hal biyasa. Apa polè kèng ngabhâkalan? Orèng la dhâddhi lakè binèna, ghi' bisa apèsa. Iyâ, Kak Min. Tapè sabâgiyân orèng rèya bânnya' nyala'aghi sè towa. Polana sè buru ngabhâkalan ollèna sè towa. Istilah judhuwâ. Mas kalèn sè ngodâ padâ ghi' bânnya' sè buru ngabhâkalan. Iyâ, mon dâ' iyâ sala berarti, kan? Iyâ rowa, bhender. Peran rèng towa rè lakar la penting è dâlem odi'na na' poto. Tapè belum tentu bhender mèlè judhu na' poto. Sabhâligghâ, na' poto rè lakar andi' kebebasan mèlè judhuna. Tapè pas bânnè ta' peduli ka karebbhâ rèng towana. Bân polè, rèng towa sè dhimèn sè terro ngabâssaghi na' potona rè bhunga. Sè kodhu paènga', judhu rè takdir sè la ècatet è dâlem Lauhul Mahfud. Apa sè èkoca' Lauhul Mahfud rè, Kak Min? Lauhul Mahfud rè kètab, essèna ketentuan-ketentuan Allah dâri awal molana alam semesta rè ècipta'aghi sampè' arè akhèr. Bân Lauhul Mahfud rèya terpelihara, èjâgâ karahasiyaanna. Iyâ, termaso' rejekkè, judhu, bân kamatèyan jiyâ la bâdâ neng catetan Lauhul Mahfud. Oh. Bâdâ. Bâdâ undangan, yâ, dâri Junai. Èpabâdâna neng bâdâ orèngnga. Ajhâlânan ngara ko' bâri'. Oh iyâ, Kak Min. Dâmmen jârèya, Kak Min. Ma' tadâ' orèng, ibu dessa ko'. Hendri sapa? Hendri ana'na Kak Naidi, yâ. Oh, Hendri sèyang malem ro ngopak malolo. Tapè bâdâ co' orèng hibur kasang. Kala laèn bârè. Oh iyâ, Kak Min. Tinggal dessa ghâllu. Iyâ. Rut! Yal mesti yal bân, Her. Her! Arapa, kakè? Ko' terro nyarè dhukon, Her. Sapa rèng dhibi'? È dimma ra, Her, coma satèya rèya. Rèng dhibi' ngangghuy dhukon, jhâ' mon ta' kakè. Terros arapa, kakè, Rut, ma' urusan dhukon? Kan cinta ètolak, Her. Oh, ceritana kita ditolak dukun bertindak dâ, iyâ? Mon atè ta' kowat, Her. Dhukon la dhukon, sè pentèng atè bârâs. Rut, dhukon dhukon lalakon, Rut. Mon kakè maksa, uwa' bâdâ dhukon mandhu. Sèngghâ kakè mon entara malem Jum'at, tengnga malem. Ma' bâdâ. Dhukon karowan, nyarè syarat dhukon tengnga malem. Pas roh kadhâng itu. Her, Rut. Iyâ, Her, ta' arapa, Her. È dimma, Her? Iyâ, la, Her. Icina, ko' terros ghâllu mènta undangan, yâ, ghi' bânnya'. Iyâ, Her. Her, Her. Langkong yâ infona, yâ. Oke. Ko' mon dâ' iyâ. Mon dâri kabhâr iyâ, terakhir. Sakè' engko', tao. Lako terros. Mayu ya, mayu ya, mayu ya, mayu ya, mayu ya, mayu ya, mayu ya. Ya mayu ya, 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 mayu. Pola arèya, Roman Bahadur. Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Waalaikumsalam. Adhu. Saktè ongghu, Bahadur. Orèng ghi' ta' ngolok salam, èjâwâb kaadâ'. Toju', Jo. Èngghi, Mbah. Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ajunan sè èjhuluk Mbah Bahadur, Ki. Teppa' ta' lopot, Cong. Ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ghulâ nyabis mator dâ' ajunan, Mbah. Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ghulâ nyo'on tolong dâ' ajunan, Mbah. Ya mayu. Ya mayu, ya mayu. Ghulâ nèka ngaghungè pacar, Mbah. Ya mayu, ya mayu. Tapè pacar ghulâ nèka ta' cinta ka ghulâ, Mbah. Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ghulâ nyo'on tolong, Mbah. Kadhi napa sarat, Mbah? Ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu, ya mayu. Ghâmpang, Jong. Èngghi, Mbah. Kèng bâdâ sarat, Jong. Napa, Mbah? Bâ'na rè, Jong, korang akaca. Orèng mowana bâ'na, Jong. Soro bâ'na rè binè' ta' endâ' ka bâ'na, Jong. Kadhi napa, Mbah? Bâ'na rè, Jong, bân ko' mowana èsusu'a. Meddem, Jong. Èngghi, Mbah. Oh! Sènga', Jong, yâ. Mon ta' dâpa' ka romana, sandhârâ kaca la, yâ. Èngghi, Mbah. Tèghâl ghulâ palèmana, Mbah. Mala molèna. Ta' bâgi. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, iyâ, Yang. Parlo engko' ka bâ'na, Yang. Hah? Oh, iyâ, ketemuan dhâggi'. Iyâ, dhâggi' sore. Oh. Ini mah, Bi. Oh, iyâ. Itu tempat biasa. Adâ' nelpon ongghu tang bhâbhi. Oh, iyâ, iyâ. Karena ta' adâ' ongghu. Oh, apa nih, paket nih ya tahu di. Wah. Denis. Lè'. Apa, Kak? Kamu hotspot ya, Lè'? Hotspot kok nyengir. Apa lagi, Lè'? Mana, Lè', hotspot ya? Apa gila mana? Mana, Lè', hotspot ya? Iyâ, kan jadi. Astagfirullahaladzim. Udah ditantahir. Jatuh kau itu butuh lelaki. Kan mantau. Mon rèng binè' ta' adâ' rejhekkè paksa. Kodhu pas sadar diri. Ambu lè' ta' ghellâ' ngono, Pak. Ini demi kan kok gimana dia? Bagaimana dia keluar kok ketemu dengan laki ya? Astagfirullah. Dâ' ma' kakè, Lè', sè ketemu sama orèng lakè'. Tamu kakè, Kak, kayak kena yang ini. Emma' polè, Mèngkong? Yâ, jhâlân, Ma', nyarè rèng binè'. È roma yâ karo jhâ' nambâ-tambâ pusing. Engko' so kakè la bebas, terros semesta la restui hubunganna kita. Iyâ, Yang. 4 taon lebbi engko' sè adentos. Makasih ya, sayang, sudah setia nentos engko'. Ta' terasa, yâ, hubungan engko' so kakè la ajhâlân 5 taon. Iyâ, Yang. Amolè engko' ghi' ta' bhâkalan, yâ sampè' buru engko' sè bhâkalan. Engko' ta' sabâr, Yang. Bilâ kakè sè mènta engko' bân sè nemmowana tang rèng towa? Berrâ' saongghuna, tapè mau ta' mau engko' harus jujur. Kakè parcajâ enjâ' jhâ' jujur, yâ, ka Tante Noah? Iyâ, engko' parcajâ. Bilâ engko' pastè bân kakè, ta' kèra dâ' emma' engko' paghunting kakè. Tapè bilâ engko' ta' pastè bân kakè, jhâ' nyala'aghi takdir, yâ. Maksudda apa? Saongghuna bulân dâteng rè acara pernikahan engko' bân Siti. Hah? Kakè abhâjâ, kan? Serius engko', Nis. Malem tang abah aberri' tao ka engko', jhâ' engko' rèla èjhudhuwaghi. Pas engko' èangghep apa bân kakè? Ta' ghâmpang ko' sè ajuwâng, bânnya' sè èkorbhânnaghi. Apa tadâ' artèna sakalè engko' matan kakè? Jahat kakè, jahat. Dârâmma polè, engko' pon ta' andi' pèlèyan. Saporana engko', yâ. Oh, ternyata rèya penyakit. Sè buru ngabâkalan. Ojhân bilâ ghâdhung ghâggâr, ta' parlo adhâ' terros nambâ. Makè mon-nèmor padâ kèng ghârrâs. Dhâddhi, nah, èterrossaghi. Apa harus lagi? Lagi terlalu. Kakan kita aja, Lè'. Oh iyâ, roko ghâggâr.